Bike bai thutaijagwi belai khe sak dukhu mankha khoroksa thangphai khlai tongnai Tiprasa, dukhu mankha bike mothonai bo. Patimung Sangrong salo Teliamura thana khopjak Chakmaghat amchaini Assam Agartala National Highway laharo. Saimankha Assam Agartala National Highway twi khe TR06B6872 number ni khokjak bike Agartala Ambassa thangwi tongma jorao khoroksa lama twi himwi tongnaino doja khe thutai rikha, haini bai belai khe sak dukhu mankha lama twi thangwi tongnai khoroksa Tiprasa takhuk. Sak dukhu mankha bike mothonai bo haino. Yagulo amchaini lukurok patimung nugwi koktwma mankha Teliamura Horbothani bwrwirokno. Koktwma mankheno Teliamura Horbothani bwrwirok bai dopha nokha khe patimung thaio phaiwi sak dukhu mannairokno Teliamura bwkhak tei sak hamnogo twlangwi thangkha. Saimankha, bike mothornaini mung Pritom Sarkar tei thutaijaknaini mung wngkha Jiten Debbarma, tabuk khoroknwino sak naijagwi tongo Teliamura bwkhak tei sak hamnogo. ঘটনা, স্যার? চাকমাঘাটে ফোন আইছে যে এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা গেছি, গিয়া দুইজন রোগী পাইছি, একটা বাইকে, একটা পথচারীরে বাড়ি দিছে আর কি। কে কে আহত হইছে? এই দুইজন লোক আছে। বাইক আরোহীও আহত হইছে নাকি? কোন জায়গা? এটা চাকমাঘাট বাজার বার তো আজকে বাজারে। জাতীয় সড়কে। হ্যাঁ। নাম কি আহতদের? একজন হচ্ছে প্রীতম সরকার, হচ্ছে ড্রাইভার বাইকের, আর যে পথচারী, তার নাম হচ্ছে জিতেন্দ্র বর্মা। নাম্বারটা হচ্ছে TR06B6872। সম্ভবত আগরতলাতে চাকমাঘাটের দিকে যাইতে আসলো। এটা জিজ্ঞাসি না আমরা।